Tripura hasteni ani takuk tai bukuk song. Coronavirus kobolma bai sungsar gunangui bororok kirima jalai jak. Achomsa thui mungno chini buskango nukmahai. Hayung sakam motha WHO omono pandemic hune saklai rukha. Scientist rock o bemarno kasuna biti rutuklai tonglayo. Chini noktharo bo bereb jak tong mabai chung palke suriwi bo manlailia te Sacramento bo yachagui manlia. Hapang te hastini naikol fangrok koroksa te koroksa bai kisa hachalke tongna man nangmano tuiwi chung bo sao. Abani bagui no chung jotono tabuk jani nukungo sal nui chisa ongkor ya wi tonglayo. Hapang ni dagi marok no chung jai ke man nui tongna nango. Tini ang norok joto nono kaito ni bukhak naisi gui bini chubamung sana bagui kobogo. Lobmung 106 ni kok thai bai chung suryo o subrayung chini kaitor chung no muthang jadi. Dofa rok ni bising ni chung no thum jadi. Hake chung ni mung kuthar no hambai ruwi chung sacha ke lobui manano. Chung jotono saimano chini noktharok tabuk bereb jakno. Hake o jorao faidi jani nogo kuthar Bible poriwi abono tuiwi te tabuk ungui tongmani o kirima singsa bemukno tuiwi kaitoni thani kisa jora suriwi tonglai ano. O khajak jora ungkha o virus no te sungsar gunang gui hamia sitra rok no surima bising tui mechen na bagui kaitor chungno rumani sep kaisa. Chung joto nogo tonglai mani o jora kuthar Bible poriwi suri nani joto ni slai lobmung buchapni kok thai bai suri na bagui ang joto no kobok jao. Chong hororok ni samung bijapni chapter 12 chung nugo poitho klainai rok jani nogo tong tutui yok mung ni bagui suri furu ang alongo chobjak pitor ni yakni sikol krai tong manino. Agwanama singsa samung klainai kutang kaitor bo no tini chung bai tongo. Bo simise o kiri ma singsa bimuk bai monok jak o hano fio gui manai. Chung poito klainai rok o hajak jora no yachak na nango nok bising ngo tongui shakni te buini sumsak ni bagui ok bukcha tongui suri na nango prachit klainai nango. March talni 27th Salmario Horni Share Dostao Chini Motha Okra Pope Francis ni Loge Chungbo o Sungshani Bagui Surilayana. Te bini yaktui kaitor ni chongjak hamari bo yachaklai ano. Khajani thakuk bukuk song diai mani mol pairuruk te Easter ni sal kothor sampa ruruk kha fia taklai o bemuk kotorni bagui bisi brumni hai chung kuthum laiwi chini poithani tuktuma kuthar rok no palai manglai glak o berem solo wi mania tuike haktor hapang ni dagi mung bai joto nokthar thai rok lukurok kuthum mania tuike bereb jak tong nai. Haini bagui omono tuiwi ang kok taisa thaini saklaina muchungo. Kaisa ungka khakjak jora rosa jayak sak diasis ni joto noktharok bereb jak tongnai. Te kaisa ungka kok tisal ni barok ma kutharok cross ni lama
te Easter no kobui hatini kutharni joto pandarok taklai paikhe palai jak glak. Khajani thakuk bukuk song o berem sokomor jak na thui khe joto nukhungo no fungno te sarigo srapsa fano surina bagui ang koi jao. Chati muchungui rosary suriwi soti thamchi suk fano jora subai nai bagui ang koi jao. Muito narukdi surima no unkha chini chob bani seng solontar por samahai suri san mang tongdi Rome 12:12. Hati kutarni pandarok no kutum laiwi surimania fano ang logeo te joto parish priest by baksa nogo tong tutui surima ang koi jao. Abani bagui surima pandarok ni sal te jora ang saklaina muchungo. First, khajuri bulai koktisalni panda fungni attao sangrong sal kutharni panda sarik choitao fasal kutharni panda dipo tintao pakater chalsalni panda sarik sanjani attao chengnai te Easter koktisalni barokma kuthar ungnai fungni attao. Khajani thakuk bukuk song omo unkha belai jora hamia lai bumao waisa fano omo hai chacharararo chung klai yakho fiaba kaitorni kok chungno khaton ma ruo lobmung 34 o chung nugo borok kaham rok chubamung snawi kapkhe subrayung borokni bebak tigi signi yakni fiogo. Humke faidi chini te sungsharni joto bororokni sungsokni bagui khairokma gulang kaitoni thani nakarma sanlayana. Hamsa runaisa kaitor no chung hamsa rudi hunai surilayana. Ani khajani thakuk bukuk rok bebak no ninang jak tamo unkha kebo sia. Fia o jora kesebo fano kaito chungno naiklaiwi murugui tongo. Bo chungno bebak hamiani katerunai. Diari jisayani kukthui kaito chungno sao ta kiridi ang nungbai tongo. Bukha ta baidi tamani hunba ang nini kaitor. Ang nono fanrunai, ang nono chubanai, ang nono ani kuplai yagra yakbai ke romui tongnai. Thakuk bukuk song ang tabuk norok no jotono kaitarni hamari yafarlai ano. Kuplaisa kaitor afa sajla te falakuthar norok no hamari rutung.